ndikubona ungena sicaka ngoba xa ungekhoyo apha uzwe undixelele uba awuzubakho. Hlonipha loo nto leyo mntana Nkosi. Xa lithi iBhayibhile bahlonipheni abanikhonzisayo. Amen. Uyasibonile ke isidingo uba xa ungezi apha uyixele uba hayi tata ndinale ngxaki. Amen. Ndinezincwadi 10 andizubakho, ungavele unyamalale nje. Malibonke igama leNkosi. Amen. Haleluya. Masithathe ke bangcwele. Haleluya. Incwadi kaLuka chapter number 19. Sawufunda nje ngambalwa kakhulu ngoba senditshilo unyaka uye kupheleni. Andibona usisi nothi buhlungu, andibona usisi mama wakho omhle mntana uphangela. Malibonke igama leNkosi. Maxaba uphangela, Landile uphangela, andibona usisi Phamile. Haleluya. Andibona usisi Mamulvayo kodwa bekhona le weekend iphelile. Sambonga uThixo bulela waleni bebekhona kule weekend iphelile. Amen. Malibonke igama leNkosi. Lasithatha incwadi kaLuka chapter number 19. Sizokwazi basifundisane nje kambalo. Bendithethe into apha kuveke phelile ndathi bendingaqali ndathi njengoba kuphela unyaka nje bonke abazalwane abanawo umhla yokubheka emanzini lo nkonzo lixesha layo. Amen. Amen. Wonke umntwana kaThixo osindisiweyo owayamkela iNkosi kumele abhaptizwe. Amen. Emanzini amaninzi. Amen. Inkonzo leyo kufuneka yenzekile kumzalwane nomzalwane osindisiwe. Ibekile idate apha kule veke phelile. Ndathi nge-30 kaNovemba sivukele emanzini. First thing from ngo-7 bese siqedile. Ubani eyolungisela ukuzokhonza. Xa ufunda incwadi kaMateyu 28 verse number 19 lithi izwi leNkosi hambani liyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Amen. Enibafumene nibabhaptize. Malibonke igama leNkosi. Now kufuneka ngosiyifundise kambalwa kwensuku nje ngizokuthi ukuyifundisa because asiyifuni ingozi ezakwenzeka. Wenzisa into umfoka amaqanda ongayi-understandiyo. Emva koko uzisole uthi andiyazi la nto ndayenziswa ngomonakalo. Amen. Now kufuneka uyenze into oyiqondayo kakuhle because istep esawusithatha esibaluleke kakhulu emzalwaneni sokubheka emanzini. Step esibaluleke kakhulu. Amen. Cela ungifundele uverse number 8. Verse 8. Waphakama uZakeyi wathi kuyo iNkosi, khangela isiqingatha sempahla yam, Nkosi, ndisinika amahlwempu, kanti nokuba ndidle nto kabani na ngobuqhetseba ndibuyisela kanye. Hallelujah. Funda man. Waphakama uZakeyi wathi kuyo iNkosi, khangela isiqingatha sempahla yam, Nkosi, ndisinika amahlwempu, kanti nokuba ndidle nto kabani na ngobuqhetseba ndimbuyisela kanye.
Malibonke igama lenkosi. Baba nalizwi lakho namhlanje. Sisaqhubeka sifunda, sincede ngalo, ncede abantwana bakho, ncede impilo zethu. Sibheke phambili moya ingcwele. Sikuyindlela. Sincede Nkosi. NgoKristu Nkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Sonke siyalazi ibali likaZakeyu. Lithi iBhayibhile uZakeyu yayindoda eyayinesithombe esifitshane. Yeva uba kuza uYesu. Lithi iBhayibhile wakhwela emthini, wanyuka waya phezulu. Weza uYesu wafike wema phansi kwalo mthi wayekhwele kuwo uZakeyu sisonke. Wahla uYesu hlika Zakeyu. Nawulalisa emzini akho. Bakhuza abantu. Kanjani ayolala emzini womuntu ongumoni? Aba uZakeyu lo wayengena history inhle. Wayesaziwa ngento ezimbi ekuhlaleni. Now abantu bayamazi uYesu, bayamazi uZakeyu. uYesu uyolala kwaZakeyu yavusisa umbuzo lonto leyo. But ke nxa sifika ngoku apha ku verse number 8. uZakeyu uthi noba ndidle ntoni kabani na ngendlela engasoyiyo ndawumbuyisela. Balibonke igama lenkosi. Now uZakeyu ke ngoku le isayi esinikeza isiqinisekiso soba uZakeyu uphendukile. Balibonke igama lenkosi. Ngoba umuntu ophendukileyo bangcwele uphenduka ngayo wonke. That is why ndiyithetha lento ngabom lichume. Ntombi kama usoyiya ningafaki meeting manje abamdibhiza apha. Malibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibhile kubhaptizwa umuntu oguqukileyo. Imistake eyenziwa zicawe namhlanje kubalinani labantu eliyobhaptizwa. Kanti akubhaptizwa nje noba ngubani. Kubhaptizwa umuntu osindisiweyo, oguqukileyo. uZakeyu ethetha noma ndidle ntoni kabani ngendlela engasoyiyo ndawumbuyisela. Malibonke igama lenkosi. Xa ufundiswa lenkosi kakuhle, lithi iBhayibhile uYohane wayebhaptiza. Basondela abaFarisi. Nabo bafuna ukufakwa emanzini. uJohane ngoba akafuni ukubhaptiza nje noba ngubani. Malibonke igama lenkosi. Lekozona kuyaphendukwa. That is why umhlabelelo waseZiyoni namhlanje uthi bayaya emanzini. Babuye benjalo. Because baye emanzini bengaguqukanga. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Yayiwe emanzini. Likholwa kumuntu osindisiweyo. Kumuntu oloYesu. Malibonke igama lenkosi. Ukuze bazalwane haleluya. Lithi iBhayibhile lapho khona haleluya. Lapho khona sekubhaptiza uYohane wafika uYesu naye uthi ndifake eJohane. Akavuma uYohane. Uthi kuwofa ubhaptize mina. Uthi no ndifake. Ukuze kuzaliseke ubulungisa. Kawanye amazwi yinkonzo le edingekayo. Kuyikholwa nekholwa. Malibonke igama lenkosi. Manje ubonakala nje bathi inxoxo uzashota amanzi. Khona ezashota lapha. Khona ezashota. Nikuye emanzini. Nazi into eshota azashota ubhaptizo. Azancwina nje umzalwana osekekhulile nosekekhulile. Azabancwina ubone hlebe bonakala sebebhaptiziwe labazalwana. Ngoba khona into akayibona iba abakabhaptizwa. Malibonke igama lenkosi. Konke ezinizike namhlanje zipromote into uba akho sidingo sobhaptizo lwamanzi. Sikhona abantwana bakaThixo.
into engekhoyo le kuthiwa sikho uthi uYesu ethetha nathi kuJesu difake ukuze kuzalise ubulungisa balo igama lenkosi lithi izwi lenkosi bazalwane enibafumene nibabhaptize egameni lwesu nansi into elifuna ukuxela yona ngoba le nto endiyithetha uzawudibana nayo phaa ku-TikTok ethi akho need yoba uyobhaptizwa ngamanzi amaninzi. Umbuzo nawo ke ngoku xa lithi izwi lenkosi enibafumene nibabhaptize lixela ukuthini? Ngoba kaloku ubhaptizo lukabini, kubhaptizwa ngomoya ingcwele, kubhaptizwa ngamanzi. Akekho umuntu mna endinokumbhaptiza ngomoya ingcwele ngekathixo le inkonzo. Kanti kanti ibhaptiza abantu elindisho ezithunyiweyo ubhaptizo lokufaka emanzini ukuze kuzalise. Ufunde incwadi yezenzo. Wafunda incwadi yezenzo chapter number 3 chapter number 8. Khona izakubonisa yona namhlanje. Uyabona lo nyaka ufike uphethe kahle emsalwane. Ube likholwa uthi nje konke kwakaKristu ndiwenzile. Mali bonke igama lenkosi. Hallelujah. Yukweseni zona. Ngicela ndiniphezulu ngomlanga. Amen. Ndawabona amandla kaThixo esehlela abantu phezulu kwalomlanga. Hleli phezulu ngomlanga izolo almost the whole day. Bonke into ngapha ngoba ndithemba ndiye ngokwami. Hallelujah. Ngoba abantwana siyabaza abantwana bayawoyika amanzi and asifuna ukuthi abantwana bathi ngosibase bendweni engakho safe. Bendiphaya izo. Amen. Ndithe gabu kanga ukuthi bonke into esawungena wena ndithi abayeza phakathi. Bazawungena abazalwane bengene phaya. Malibonke igama lenkosi. Fuma Joan. Difake. Izenzo chapter number 8 verse number 36. Ndifuna siyiqonde kakuhle uba yintoni lento lubhaptizo. Incwadi yezenzo chapter number 8 verse number 36. Sawuthandaza. Verse 36. Yeah. Ekuhambeni kwabo bada bafika ndaweni ithile inamanzi. Yes. Laza lathi ithenwa nanga amanzi kungani ukuba ndingabhaptizwa. Bafike endaweni enantoni abazalwane? Enamanzi. Bayeka bashumayela abantu alikho udingo lobubhaptizwe ngamanzi. I-New Testament ile incwadi yezenzo. Bantu behambo bafike endaweni enamanzi. Malibonke igama lenkosi. Yakhala ithena lathi mayime inqwelo. Hallelujah. Mayime Philippu. Naka amanzi. Kwelani ungadifaki. Yabona ngaleni inkonzo ayifuna into zakho umuntu uzawunyenzelwa ngayo. Ufuna abantu abayifunayo. Umuntu ndifuna ukuya emanzini. Uyava nje ba xa uyifunda kakuhle uzifunde ekhaya uqale pha kuverse 1 uhlena. Leli iBhayibhile wahletshela uPhilip nguThixo. Kodwa uPhilip uhlika apha ngendlela. Khona indoda elesa incwadi kaIsaya. Wehla uPhilip ngendlela wadibana nale ndoda. Hallelujah. Wafika ifunda incwadi kaIsaya. Ihamba ngenqwelo yayo wabuza umbuzo uPhilip, uyazazi na ezindaba? Uzifundayo. Udephendule ethi uMtopia uthi hayi. Dawuzazi kanjani akho umuntu undifundisayo. Waqala uPhilip. Wathathela enzulwini ukumfundisa. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Siva sekhali into ukuthi nanga amanzi. Mayimi inqwelo. Kwalani. Ungandibhabhatisi. Hayi, akathi nako umoya ingcwele ugcwele le ndawo ndifake athi nanga amanzi. Hallelujah. Hallelujah. Ke bantwana bakaThixo uyabona indaba yalapha kubuKristu. Ifana incamaship uyabona uYesu ethi nxa kefundisayo uYesu athatha abantu abenzela umzekeliso ngezinto abazaziyo ukuze babe nokuzi understand.
Yabona indaba yalapha kwaYesu ufuna uyithathe uzise kwezi izinto osizaziyo. Uyabona xa kwenziwa xa kwenziwa igqirha. Kwenziwa isangoma. Kune stage zakhona. Kunemiqathango yakhona. Malibonke igama lenkosi. Taliswayo uzodibana nendoda endala enomzwayo. Ihamba ngenyawo eqabakeni ifaka iskate. Kwenziwa igqirha. Taliswayo uzodibana nendoda endala enomzwayo ifaka udaka ebusweni. Igijima phakathi abantwana yenziwa igqirha. Ithobela imiqathango yakhona. Ifuna umoya wobugqirha. Xa usifikayo lapha kuKristu kunemiqathango yalapha kuKristu. Kuyaphenduka likholwa. Asicele izinto akazenzileyo. Asivumi izono. Malibonke igama lenkosi. Singabhaptizi nje abantu ngomsebenzi abayinhlekisa. Babe belala nentombi zabantu besuka emanzini. Babe belala namakhwenkwe. Kodwa abantu bani abaphendukile athi ndifuna ngokuhamba indlela entsha. Malibonke igama lenkosi. Yabona mazona. Ngosoyi. Noma umuntu ubamba igazi uthe uthatha imona kanti kanti ufuna uthetha into zamadoda akufaka ukuthi nje. Malibonke igama lenkosi. Singamahlubi thina bomama singaba ngapha ya. Into zangapha into yasehlathi sifihla kakhulu kapha ukuthi. Ngakwenza ngapha ngezingafihli bamoya unafihla nani ngapha eceleni. Ngingazinto zomawuthatha zotata komama. Kodwa uyabona bazalwane kunento eyenzeke pha ukuthi dala isenzekile. Amakhwenkwe ahamba ayokweluka. Athe sekulo process leyo emkile ayemka ayakude. Uve kuthiwa ubani usake bonwa phela li. Ingekafiki idate wabaphuma. Baleke entabeni. Lo muntu lo uba negama elibi ekuhlaleni. Noba ngathathwa ngamadoda bamphindisa entabeni kodwa uyawulokena la gama eliba wabaleka phakathi kwiprocess isaqhuba. Abe negama elibi because kwiprocess yathi isaqhuba yokuye ebudodeni wayishiya phakathi. Nalapha kuKristu ungekaya emanzini ungekabhaptizwa khona into esidodayo kulo muntu sonda amanzi lapha fuma Johan ayi mayimi sebona uzasonga ngathi hayi inkosi yami sengandelibone lo suku ba usoyi ingathi uzawuphindwa mina manje. Amen. Ngase na excited ingathi kuzawuya mina kulamanzi. Hallelujah. Ngoba kukhona abazalwane yabona nifuna ukuxela abantu bakaThixo kunomoya ingcwele esithetha kakhulu ngawo apha enkonzweni. Kuke bengekawufumana. Ufumana mhlaba bheke emanzini. Ozaba inhlupho ebandleni likaThixo. Bengayigqibanga iprocess. Ndoda yabana lakhe yaba nguKhoneli bantwana bakaThixo. Yabona enhlahla uCornelius. Lithi iBhayibhile wathi esathetha uPetros amehlela amandla kaMoya Ingcwele. Ayifunda nje funda izenzo chapter 10. Sifunda le ndithethayo. Semanzini mfoka amaqanda. Amen. Hallelujah. Uzithethe into ozenzileyo uzithethe mfana wami uzithethe because asifuni uba lo mbhaptizo wakho ungabi effective. Fakwe nje. Malibonke igama lenkosi. Uyabona mfoka amaqanda ubunenkazana oyikhulela isini. Wayiphika. Ungayi emanzini ungasixelela mayendina kanxandaba le umntwana umama womntwanami. Dad umonakala ndina lengxaki ndinomntwana beDripsense. Dad ngifumene ndingekakholwa. Denze njani? Ze uthi mfana wami, hlala nawe phansi. Amen. Siyawufuna izolo. Dad isoya abazalwana namhlanje besiya emanzini babuye benjalo because bayanje. Izono zabo sibile siqopha phambi kwabo.
Alibonke igama likaNkosi. Kuyavuma. Funda incwadi kaJames chapter number 5 izaqala ngathi zivumeni izono. Sithi izandla bana ngathi. Funda chapter number 10 verse number 44. Senzo chapter number 10 verse number 44. Lapha verse 44 kunesihloko inhlanga zamkela umoya oyingcwele. Inhlanga zamkela nana umoya oyingcwele. Uyamdinga umoya oyingcwele. Umdinga umoya oyingcwele. Afunda incwadi kaMatthew chapter number 3 iBhayibhile. UYesu wathi xa kephumayo egqitha ukubhaptizwa umoya oyingcwele njengeholo. Kukho into ezakwehlela, kukho into ofuneka uyifumene. Yebazalwane yabona abazalwane bazalwane kuyayiwe emanzini likholwa kuyathethwa. Daliswazi ixele siyithetha ngoku igcinisa ngoku sayigcinisa nakeveke ezayo kwenzela uba ube nechance yokuvula umlomo. Ithi fika i-30 sizalivulela thubelo from today ubheka phambili uvula umlomo. Abanye bayabhaptizwa nje kanti bayahlalisana. Hleli nendoda endlini. Hleli nenkazana endlini semsemanzini thi. Ngoba zange athethe unento ethi uma ndathetha abantu ahluka le nto zakho hlombani. Kuyathethwa. Amen. Alibonke igama likaNkosi. Funda mama sothandaza. 44. Verse 44. Esathetha nje uPetrosi wehla umoya oyingcwele phezu kwabo bonke abo babephulaphule. Yes. Amajuda akholwayo lawo ayesuke noPetros eJopa amangaliswa kukuba uThixo ezinike isipho somoya oyingcwele nenhlanga kuba baziva zithetha ngalwimi zimbi zidumisa uThixo. Yes. uPetros wathetha wathi aba bantu bamkele umoya oyingcwele njengoko samamkelayo nathi. Yes. Ngenene ke akukho namnye umuntu ongalayo ukuba aba bantu babhaptizwe ngamanzi. Akukho namnye umuntu ngoba aba bantu sebemfumene umoya oyingcwele kodwa amanzi asadingeka. Naba siyababona ababhaptiziwe kodwa wona amanzi akekho umuntu onganqanda mabasiwe emanzini aba bantu. Sambona uHoly Spirit ubehlele bona kodwa amanzi asadingeka. Funa ususetyala kuthi man ngoba lithi abafumene kule mabaye emanzini. Ungamuntu ayomonakalizanga bafuna ukusibhaptiza. Taliswaye sesizibhongo zamakhamente. Taliswaye sesizibhongo zamazalwane ngoba lenkosi bani endaweni ethile wathi kodwa ngawuthi uyawujonga kwakho. Thethi lonto leyo man wena wafa waphinde wabuya walanda zonke into zakho. Wahamba useba. Wahamba unqila. Wahamba ukhulelisa. Wahamba wathinthi ngoku lixesha ngokuba ufuna uqala uhambo olutsha isilate esiklinik ku2016. Sithi izandla bantwana bathi. Sithi izandla bantwana bathi. Yanoyikisa. Ngoyiki bazana. Kuyoxhotshiswa thina. Solo mntana. Manzi. Amandla izawubaleka ngawo ngamandla aningazuluma noba senihlangabezana nathi. Kwizithome ezinzima uzawuma. Ngoba bazalwana namhlanje abehlelwa abanye nguHoly Spirit up until babheke emanzini. Ndiyathetha ndiyayiphinda le nto etshoyo. Bakhona baba nenceba bamfumana uHoly Spirit bengekayo emanzini but bakhona badry beva nje kuthethwa ngomoya oyingcwele zange bayi-experience lento yokufumana umoya oyingcwele. Ngabuza umbuzo lo moya oyingcwele uthetha ngaye apha weva kuthini intwana kaThixo? Wabonani kwenzeka ntoni? Ngoba namhlanje bathetha kakhulu ngomoya oyingcwele kodwa iziqhamu zakhe azibonakali.
basuke bafake igift zikamoya ingcwele kodwa iziqhamo zona zingekho. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Cela sivale ngale kaPetros ke bantwana bakaThixo. Ncwadi kaPetros oqala chapter 3 iqebile. Sivumeni ke izolo ukuze ninyangeke. Andenzanga kakuhle. Bayingozi lento okusetshenziswa icawa kodwa ukomba seyithatha ke lo risk leso basebenzisa abazalwane. Kodwa from today ibandla lezalwane Nkosi yami nyukela ngasenhle. Khona into endifuna ukubonisa sona. Khona into engikasiboni wena. Ncwadi kaPetros chapter number 3. First Petros chapter number 3 sifunda verse 20 to 21 sithandazeni sigoduke. Siya ku December ngoku bazawugila imikho abazalwane badla inyama zamazila benze konke kodwa hayi khona into ezakumeleza wena uvela ubone nje uba ningeni le nto. Omnye nje uhlonde isibindi nje sokuxelela nje ngazana hayi mntakothi umsindisiwe ndahlukane nayo yekile amanyana sahlukene. Kunzima kodwa from today ubheka phambili uzaba nesibindi. Funda verse 20. Abo ke ngabo bantu bangazange bamthobele uThixo naxa wayebanyamezele ngemihlakanowa. Yeah. Ngabantu abambalwa nje isibhozo kuphela abasindiswayo ngamanzi. Wona angumqondiso owalatha ubhaptizo olusindisa nina ngoku. Kanti mina ndifuna siyibambe abangcwele ndifuna ndithetha ukuthi bazalwane asikwalikhanyana apha. Asikwazesisi asikwama hayi apha abantwana bakaThixo yonke into yenzayo funeka uyazi uba ndiyenzise laba kutheni ukuze kuthini. Funda ma verse 21. Angumqondiso ukuthini funda. Wona angumqondiso owalatha ubhaptizo olusindisa nina ngoku. Olusindisa nina nini nabazalwane ngoku. Kuzawuvuka gandaganda bafana babo. Kuzawuvuka intombi ezizawuhlabelela kuqhawuka isiseko sikaSathane. Kuzawuvuka insizwa man. Antento leyo wensizwa. Kuzawuvuka tata. Abazawuma babe sinsimbi sokunzima. Mali bonke kama lenkosi. Hayi, ayinaminyaka le bandasindiswa ngo1990 lasizwa wonke umuntu ofunayo emanzini bakaye emanzini. Ubantu hlole bazalwane uyabona leni into ayidinga ubuhambi yobamba meeting apha kwale service. Kune meeting ezayo ezibanjwa ngabazalwane ba ayiseza ngento yobamba ndiyoxoxa nomambani ngabe ndingabhaptizwa nathi ka wena into efanele bambovuma isono ngokha. Ubheke emanzini ungayabuza uba ngabe ngingabhaptizwa. Ubuza kubani? Ndaqalela babhaptizwa. Uzawubuza emntwini. Kanti soya abazalwane namhlanje bengabheki indawo abazalwane ngoba kuyashunyayela emveni kwabuza uba ndingayibamba nale. No lizwi liyacelela abasindi ngamanzi. Alibonge igama lenkosi. Sithi izandla ke bantwana bakaThixo. Funda mawugqibele iqebile ixesha lambali funda lo21 ogqibele. Wona angumqondiso owalatha ubhaptizo olusindisa nina ngoku. Olusindisa nina ngoku. Sizoqhubeka nale ndaba. Namhlanje kuseyi16 namhlanje. Sisasalelwe yi14 days. Sisasalelwe yi14 days. I'm available 24/7 for abazalwane until angeke. Unfortunately tata umzali akekho akufangula. Yathetha uyavuma lo. Amen. Hayi thina sivuma kuJesu. Sivuma kuJesu. Kuvunywa kuJesu. Xa sifika yapha thina koJesu akuzawo uJesu usetshenziswa sithi apha enkonzweni.
wena wamkela uYesu wathi imikhuba sifike sikusebenzise thina njalo kanti nxa uvumayo ulithatha umonakala nenzanga kakuhle ndiphathamile phaku A no B no C no D sithi hlala phansi ke dadwethu Amen. hlala phansi ke bhuti Hallelujah. uzawuphakama uphakame olaphekile bantu kuzawusenza isiqwenga uthi hayi nenzanga nto mna ndimile sizamama zohlabele kanti usifake esihogweni phakama ushumayele kanti usifake esihogweni phakama wenze le inkawu ikusebenzise kanti kusebenzisela isiwoko kanti ke uvula umlomo angenzanga kakuhle kanti umonakali hayihlala phansi mntwana kaThixo ulapheke uzawuphakama nobufakazi man obunamandla hayi mina ndivuma uJesu ndicela uJesu akho nto wrong ngokuthandaza uxele konke kodwa kuyathethwa ngomlomo abanye abantu bayazikhoma namhlanje because abathethi vele ubani uzibulele umzana uzibulele but wayohluleka ukuthetha lona ikwenza na lesikwenza na kuthe nayi ukuthi wawushiyileta ithi leleta ebephi abamshumayezayo bebengazinto masivaleke abantwana bakaThixo iqhibile ngaleni imfundiso bani makazihlole 14 days left sihambe siye emanzini sawuvula every day elothuba loba uvula umlomo uthethe haleluya sawuvula naphezulu komlambo phezulu komfula le eSomerset sawuvula elothuba uvula umlomo uthethe ngaloba kama lenkosi anakwazi ukuyithetha le into sensitive kakhulu hayi yisakuthi athethe vula umlomo ngoba kukunezi sensitive bomnuko ngeke uzomaba usidalula phambi kwebandla ngoba kukhona abantwana abangalimala forever daliswayile izinto enkosi ke ngoku zivumeni izono omnye ukuze nithandazisane umthandazo womuntu olungileyo unamandla Phuma wena uyovuma kwinhlazono akwazi ukuthandazisa nokuthandazisa lo muntu nizawuqhubeka nibe yinto nonke lithi uvuma emntu hey uyabona nje abantu azala lo mntwana nje mhlawumbe bendithi bekufanele nje umuntu omama ndamfumana endodeni endingatshatanga nathi mfumana ndiyayazi lonto leba lo mntana mhlawumbe hey asawendoda yami ngoku kuye emanzini hey vula umlomo uthethe lo mntana asowalapha ekhaya lo mntana ndamfumana ngendlela engasoyi iyathethwa le moto ndiyiqhubayo le ndayifumana ngondlela mnyama Amen. dayiba le moto denze njani Kuvunywa abantwana bakaThixo abehlelwa abehlela bazalwane lemihla man because bagusha izinto ezinzima benguqhiqhiqhi nje uma batshela abazalwane bengafana umoya ingcwele nje bomile saha iminyaka yahamba mfaka amagazi hayi imikhuba nemihlolo zivumeni isono ukuze ninyangeke masiye kuTimothi wesibili chapter number 4 ngqibile sayiphinda lezokeza sivale bazalwane sihambe siye emanzini kuzavuka abantu abathi hayi abantwana bakathi Timothi wesibili chapter number 4 so full verse number sihambe isikhuphile uThixo abenathi Timothi wesibili 2 Timothy